Keterangan mengenai jiwa dan roh. Ketahuilah bahwa Allah Ta'ala menjadikan manusia ini terdiri daripada dua suatu yang berbeza, yaitu jisim yang gelap, tebal, termasuk di bawah kejadian dan kebinasaan, al-kun wal fasad, yang tersusun, bersifat ketanahan yang tidak dapat melaksanakan urusannya melainkan dengan yang lain. Jiwa jauhari yang tunggal yang bercahaya, mencapai, bertindak lagi menggerakkan dan menyempurnakan alat-alat dalam badan manusia baik yang bersifat ruhaniah seperti ruh haiwani, ruh tobiye dan lain-lain atau bersifat jasmaniah seperti otak dan bahagian-bahagiannya dan lain-lainnya. Allah Ta'ala menyusun jasad-jasad dari bahagian-bahagian makanan dan menjaganya dengan bahagian-bahagian zat makanan yang lebur menyerap ke dalam jasad, menyediakan asas, menyempurnakan anggota-anggota penting, menentukan anggota-anggota kaki dan tangan, dan melahirkan jauhar jiwa dari urusan yang tunggal, sempurna menyempurna lagi memberi faedah. Bukanlah saya, Imam Ghazali, maksudkan, jiwa, itu kekuatan untuk mendapatkan makanan. Bukan kekuatan yang menggerakkan syahwat, al-nafsu, dan kemarahan, bukan kekuatan yang berada dalam jantung, al-kolbu, yang melahirkan hidup, menimbulkan rasa dan gerak dari jantung kepada seluruh anggota, karena kekuatan ini dinamakan ruh haiwani. Rasa, gerak, syahwat adalah dari tentera ruh haiwani ini. Kekuatan mendapatkan makanan yang berada dan menguruskan dalam hati, al-kabad, dinamakan ruh tobiye. Pencernaan dan penolakan adalah daripada sifat-sifatnya. Kekuatan merupa, melahir, menyubur dan lain-lain kekuatan tobiye semuanya menjadi hadam-hadam bagi jasad, dan jasad pula adalah hadam kepada ruh haiwani, karena jasad menerima kekuatan-kekuatan dari ruh haiwani dan bekerja menurutkan dengan jiwa, itu ialah jauhar yang sempurna lagi tunggal, al-jauhar al-kamil al-mufrad, yang kerjanya hanya mengingat, menghafaz, memikir, membeza dan mengamat-amati, juga menerima segala ilmu dan tidak jemu-jemu menerima rupa-rupa abstrak yang bersih dari benda. Jauhar ini adalah ketua segala ruh dan raja. Segala kekuatan semuanya berkhidmat kepada jauhar ini dan menjunjung perintahnya. Jauhar ini tidak lain tidak bukan dari jiwa berakal, al-nafs an-na'at hoko, yang diberikan berbagai-bagai nama. Para ahli falsafah menamakan jauhar ini sebagai jiwa berakal, al-nafs an-na'at hoka. Al-Quran menamakannya sebagai jiwa yang tenang, al-nafsul mutmainnah. Al-Quran juga menamakannya sebagai ruh urusan, al-ruh al-amri. Ahli tasawuf menamakannya sebagai kalbu, al-kalbi. Perbezaan cuma pada segi nama-nama sahaja tetapi artinya satu, tidak ada perselisihan. Oleh itu, kalbu, dan ruh, pada kita juga, yang tenang, semua nama-nama itu adalah bagi jiwa berakal, al-nafs al-na'at hoko. Jiwa berakal ialah jauhar yang hidup, aktif, lagi mencapai kalau disebut ruh mutlak atau kalbu. Maksudnya ialah jauhar ini juga. Ahli-ahli tasawuf menamakan ruh haiwani, pula dengan nafsu. Syarak juga memberikan pengertian yang sama sebagaimana sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, musuh engkau yang paling ketat ialah nafsu engkau. Baginda bersabda lagi dengan maksud, nafsu engkau ialah yang terletak di antara dua pihak. Perkataan nafsu yang dimaksudkan oleh syarak di sini ialah kekuatan, syahwaniyah, dan kemarahan, karena kedua-duanya muncul dari jantung yang terletak di antara dua pihak, dari tubuh manusia. Bila kamu telah faham dan mengetahui perbezaan nama-nama itu, ternyatalah bahwa para pengkaji memberikan nama yang bermacam-macam terhadap jauhar yang bernilai ini, dan mengemukakan pendapat-pendapat yang berbeza. Para ahli ilmu kalam yang pandai dalam debat menganggap jiwa itu sebagai suatu jisim, dan menyatakan bahwa ia adalah jisim yang halus sebagai tantangan bagi jisim yang tebal ini. Mereka hanya melihat perbezaan di antara ruh dan jasad dari segi kehalusan dan ketebalan sahaja. Sebahagian dari mereka menganggap ruh sebagai arad. Sebahagian daripada ahli-ahli kedokteran cenderung ke arah pendapat ini. Ada pula yang menganggap darah sebagai ruh.
Mereka semua merasa puas hati dengan pendapat mereka karena dipengaruhi oleh kecantikan pandangan dan mereka tidak berusaha mencari bahagian ketiga sedangkan sebenarnya ada tiga bahagi yaitu jisim, aradhir dan al-jauhar jisim yang halus seolah-olah lampu bernyala terletak dalam kaca jantung. Jantung yang dimaksudkan di sini ialah rangka sanubari yang tergantung pada dada manusia. Hidup adalah lampu tersebut. Darah ialah minyaknya. Rasa dan gerak merupakan nurnya. Syahwat ialah kepanasannya. Kemarahan ialah uapnya. Kekuatan mencari makanan yang berada di dalam hati merupakan hadam atau penjaganya dan wakilnya. Ruh ini terdapat pada segala binatang. Ruh ini tidak menerima ilmu dan tidak mengetahui soal yang berhubung dengan alam dan tidak mengetahui hak-hak pencipta alam. Ia hanya merupakan hadam yang terikat. Ia mati bersama dengan matinya badan. Jika bertambah darah, padam lampu itu karena bertambah kepanasan dan sebaliknya jika berkurangan darah, ia akan padam juga karena bertambah kesejukan. Padamnya menjadi sebab bagi matinya badan. Tidak ada hitop Tuhan, yaitu perkataan-perkataan Tuhan yang lazim yang dihadapkan kepada orang-orang mukallaf berhubung dengan perbuatan-perbuatan mereka, dan tidak ada tahlif, pemikul tanggung jawab yang diamanahkan dari Allah melalui hukum syarak yang 5, Tuhan punya syarak terhadap ruh ini. Karena inilah segala binatang tidak termasuk ke dalam makhluk-makhluk yang menerima hitop dengan hukum-hukum syarak. Manusia sebenarnya ditahlif dan dihitop karena suatu makna yang lain terdapat padanya sebagai suatu tambahan yang dihaskan untuknya. Maknanya ialah pada manusia ada jiwa yang berakal, al-nafs an-na'atoko, ruh urusan, ruhul amri, dan jiwa yang tenang, al-nafsul mutmainnah. Ruh ini bukanlah jisim dan bukanlah arad, karena ia datang dari urusan Allah Ta'ala sebagaimana firman-Nya yang bermaksud. Katakanlah hai Muhammad, bahwa ruh itu adalah urusan Tuhanku. Surah Al-Isra ayat 85. Allah berfirman lagi yang bermaksud. Hai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan keadaan redho dan diredhoi. Surah Al-Tahrim ayat 24 jisim dan bukan pula arad, malahan ia adalah suatu kekuatan ilahiyah, seperti akal yang pertama, al-aklul awal, lu dan kalam. Kekuatan ilahiyah adalah jauhar-jauhar tunggal yang bukan dari benda, malah ia merupakan sinar-sinar abstrak yang dapat difahami oleh akal, akula. Bukan boleh dirasa. Apa yang kita sebut sebagai ruh dan kalbu adalah dari jauhar-jauhar itu. Bahwa ia tidak rosak, tidak layu, tidak binasa, tidak mati bahkan, ia terpisah dari badan dan menantikan perkembalian pada hari kiamat sebagaimana yang dinyatakan dalam syarak dan telah disahkan dalam ilmu-ilmu, hikmiyah, falsafah, dengan alasan-alasan yang tidak dapat ditolak lagi. Buktinya yang nyata menunjukkan bahwa ruh yang berakal bukanlah jisim dan bukanlah arad, malah ia adalah jauhar yang sabit, nyata, lagi kekal tiada binasa. Di sini rasanya tidak perlu lagi kita menyebut alasan-alasan dan membentangkan dalil-dalil karena telah dibuat dan disebut orang. Sesiapa yang mahu mengesahkannya silalah tatap kitab-kitab yang baik mengenai ilmu ini. Cara kita memberi huraian dalam risalah ini bukanlah dengan mengemukakan alasan, malah dengan berpegang pada apa yang telah dialami menerusi penglihatan yang yakin dan penglihatan imam. Allah Ta'ala ada menghubungkan ruh kepada urusan dan kadang-kadang kepada izahnya, zat yang tiada boleh